Чӑваш Енре ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва тимлӗхре тытаҫҫӗ. Республикӑри ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова санкцисем лару-тӑрӑва япӑх еннелле улӑштарманнине, ӗҫсӗррисен шучӗ пӗлтӗрхи шайрах пулнине, 0,9 процентпа танлашнине каларӗ правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра ӗҫсӗрлӗх кӑтартӑвӗ нихҫанхинчен пӗчӗк шайра – 3,3 процент. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем Чӑваш Енре пурӑнакансене тӗрлӗ ваканси сӗнеҫҫӗ. Хӑшне-пӗрне предприятие вӑхӑтлӑха вырнаҫма майсем туса параҫҫӗ. Кӑҫал 19 пин ытла ҫын ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗнчен шалу илме пуҫланӑ. Ку центра килсе пулӑшу ыйтакансен 77 проценчӗ. Ҫӗнӗ ваканси шыракансене те, ӗҫрен хӑтарасран шикленекенсене те ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсенче хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ программӑпа вӗрентсе ҫӗнӗ специальность алла илме пулӑшаҫҫӗ. 1200 ҫынна яхӑн хушма пӗлӳ илнӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ персоналпа ӗҫлес, ӗҫ сыхлавӗ, компьютер графики, дизайн енӗпе ӑсталӑха туптама кӑмӑл тунӑ. 472-шӗ халӗ ҫӗнӗ ҫӗрте тӑрӑшать. Предприятисем чылай вӑхӑта производствӑна чарнӑ пулсан, унта вӑй хуракансене те пулӑшусӑр хӑвармаҫҫӗ. Кунсерен методика тӗлӗшӗнчен тата урӑх ӗҫе вырнаҫма майсем тупма пулӑшаҫҫӗ. Республикӑри 235 предприяти ӗҫсӗррисене хӑйсем патне илнӗ. Ҫак хушма пулӑшу мелӗпе 2262 ҫын усӑ курнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев.